Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 1 pan 9 ciang. Tua ni-in tua inn panin Jesu paikhia a, tuili gei-ah a tu hi. Ama kiangah mi tampi hong kikhawm uh ahih manin amah pai-in gunkuang tungah a va tu hi. Mihonpite piauzangah a ding uh hi. Amah in amaute thugentehna tuamtuam tawh thu tampi hilhin a genin ah, Ngai un, khaici vawhpa khat in khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lamdungah kia a, vasate hong lengin a ne uh hi. Pawlkhatte suangtamna leilakah a kia hi. Leisah loin lum ahih manin khaici po pai hi. Ahi zongin zung thuk kha zo lo uh ahih manin ni a sat ciangin ankungte vulhin a keu hi. Pawlkhatte ling lakah kia a, a po uh hangin lingkungte in ankungte a depgawp uh hi. Pawlkhatte leihoihna munah kia-in hong khang a, pawlkhatte a zah 100, pawlkhatte a zah 60, pawlkhatte a zah 30 a gah uh hi. Zakna bil a nei peuhmah in za ta hen, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.